An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kwi an tèt. An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kwi an tèt. An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kwi an tèt. An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kè sou tchèk. Sembelek, Sembelek, byenvini asi Kanal 10, émisyon Dubplate. An pa las répété mwen, sé émisyon a zòt. Jòdla nou ka rèsèvwè on mèt a mannyòk, on mèt a mannyòk. Lè zòt kay vwè ki moun, zòt ké konprann pouki biten an ka di zòt sa. An ka èspéré kè zòt byen a kaz a zòt, kè zòt ka pòté zòt byen, kè zòt an ékilib é kè zòt konnèt ki moun kè zòt yé é la zòt yé. Byen bonswa, byen bonswa, misyé Loïc. Bonswa, mon frè. Anboulé, kijan? Sa kay, nou la, nou la. An tèlman kontan dè rèsèvwè'w, bèsizé. La nou adan émisyon Dubplate, Dubplate a'w. Alò, ou konnèt konsèp-la Dubplate, èvè nou kay rantré adan sijé-la. Misyé Loïc Anboulé, dakò, ki moun ki nonm-lasa? Ki laj kè i ni? Ès i mayé, ès i ni timoun? Ka i ka rèprézanté? Ki nonm ki yé? Palé dè Loïc Anboulé, a Loïc Anboulé. An ka di byen bonswa kanmenm. Byen bonswa, byen bonswa lafanmi. É ki moun ki Loïc Anboulé? Loïc Anboulé, sé on Gwadloupéyen. On Gwadloupéyen ki fèt Tibou é ki fyè dè sa. An lévé Tibou, an lévé an zayann-la, kon an ka di toultan, èvè lafanmi, lézanmi, é an ni dé timoun, an mayé. É vwala, sé sa ki Loïc Anboulé, sé on nonm ki enmé péyi a'y, ki enmé Lagwadloup, é an ka travay ésansyèlman. É isitè dépi konbyen tan? Isitè 42 lanné. 42 lanné. Wi. Ben jistèman, 42 lanné kè ou la, 42 lanné kè ou Gwadloupéyen, 42 lanné kè ou Loïc Anboulé. Ou di mwen kè ou lévé adan on zayann. Ni 42 lanné. An lévé anlè gwo mòn Pòyé, nou ka di. Ében vwala. Èkspéryans-lasa kè ou fèt, kon yo ka di, lakanpagn. Kijan ou viv li antankè ti boug? Ka sa pòté'w dè, ki sous sa pòté'w dè fèt lakanpagn, jistèman? Jan an lévé la, pou mwen, sé sa ki ban mwen tout fòs an mwen, tout valè an mwen. Paskè an lévé adan, kon ou ka di, lakanpagn, an lévé lakanpagn adan on katyé, an pé di sé moun ki, an ké pito di nou té an katyé a moun, an pa enmé di maléré, mé sé konsa, mwen an lévé adan on katyé. Ou ké di moun fyè. Moun fyè. Yo pa té ni onlo lajan, mé moun fyè. Vwala, ègzaktèman. Nou pa té ni onlo. Kon ou ka di adan son an mwen, nou pa té ni onlo, mé nou pa janm manké ayen. É sé sa ki fè fòs an mwen, sa ki fè fòs an nou, adan katyé an mwen, sé kè mwen an lévé adan on fanmi ki pa té ézé, mé manman mwen fè mwen gran bonnè. Rété'w la. Wi. Mèsi, mèsi, madame Cindy. Bah, ben, toujours des chefs-d'œuvre. Non, mais reste là, tu vas pas partir. Alors, qu'est-ce que tu nous as fait aujourd'hui ? Vas-y. Alors, bonsoir. Donc, j'ai posé une petite question à Loïc tout à l'heure là, et je lui ai demandé quelle saveur il cherche dans son cocktail. Et il m'a dit du sucré et de l'acidulé. C'est pour ça que vos cocktails sont différents. Il y a une légère spécificité. Alors, il y a de l'ananas, comme vous pouvez voir dans chacun de vos verres. Il y a aussi en bas un peu de sirop de barbe à papa. Oui. Et alors, pour toi, Zébris, c'est un petit peu de rhum avec la Corona, hein. Ben oui. Et pour Loïc, ben, il m'a dit que le rhum, ce serait un petit peu trop. Donc, j'ai pas mis le rhum et il y a la Corona toujours. Et ce qui le rend un peu vert, bleu, là, c'est du curaçao qui le rend, voilà. Je ne m'étais pas trompé quand j'ai dit que c'était un chef-d'œuvre. Comme d'habitude. C'est magnifique. Merci beaucoup. Alò, ou té ka di mwen jistèman kè, é ou té ka ban mwen èkspéryans a timoun a'w lakanpagn. Wi, sé sa. Manman mwen fè mwen gran bonnè. I fè mwen a 16 an. Kwa vwè, é donk, sa fè kè an pa té ni anlo opsyon, paskè lamatè an mwen, i té vé kè nou réyisi. Donk, i té mèt sa rèd si nou. I mèt sa rèd si mwen, si ti frè an mwen. É sa fè kè nou lévé adan an kad. Adan an kad. Défini kad-lasa ban mwen. Mé sé an kad otila, sé lamatè, sé mawon chou krèven. Ou konnèt sa, sé manman gwadloupéyèn. On manman antiyèz, on manman gwadloupéyèn. Ègzaktèman. É kon i fè nou jenn, i pa té ni lè chwa kè dè mèt sa rèd. Fò sa té rèd, é èvè anlo lanmou, anlo lanmou. Sé lè ou ka grandi kè ou ka konprann poukwa i té ka fè si, poukwa i té ka di'w sa, poukwa, et cetera. Mé vwala, é an lévé adan an katyé miltikiltirèl, èvè diféran kominoté. Sé sa osi an ka pansé ki ban mwen an fòs. Mé nonmé yo, nonmé yo, jistèman. Mé Ayisyen, Dominiken, pami tout zanmi an mwen, sé diféran kominoté. Donk, té ni on melting pot. On melting pot, ègzaktèman. É sa fè kè sa ban mwen osi on dòt vizyon, paskè gran bonnè nou té ja ka patajé kilti an nou, manjé an nou, mès é labitid an nou, adan katyé-lasa. A ben, jistèman, ou palé dè frè ayisyen é dominiken. Dominiken. Wi. Ban mwen a chaken dè yo, ban mwen on biten ki maké yo adan kilti a yo, adan anfans a'w. Mwen, sa, Ayisyen, sa ki sé moun ki ni anlo rézilians. Anlo rézilians. Mwen vwè anlo moun rivé an katié-la èvè ayen. É jòdi jou, 40 lanné apré, an ka vwè sé moun-lasa, sé dé moun, lè an ka di sé moun-lasa, pa méprizé. Non, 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 sé moun-lasa, sé kréyòl an nou, sé kréyòl an nou ki konsa. Yo chèf d'antrépriz, yo ni boutik, yo ni magazen. Donk, sé dé moun ki ni on fòs andidan a yo ke nou menm an nou ki ni fòs, en, Gwadloupéyen, nou ni fòs, nou pa ka défwa ni imajiné fòs-la ke yo ni la. Davwa parkou-la ke yo ja ka fè la pou vini isidan, sa, fò ja ni on fòs pou fè'y. Nou, nou pa ka viv sa, nou pa konnèt li. Menm si nou ka soufè andidan kò an nou, en. É Dominiken osi, sé dé moun, mwen ka touvé sé dé moun ki fò, ki ka travay anlo, ka travay rèd, é ki ni anlo syans. Yo ni anlo syans paskè sé dé moun ki pwòch a lanati. Lè ou kay Dominik, ou ka vwè, yo ka mèt an valè tou sa ki lanati. Donk, mwen aprann anlo biten, an ni dézòm, labann a Bolo, Bwayann, yo aprann mwen anlo biten anlè lanati. Ében, tout sé konésans-lasa ke ou trapé, vou antankè Gwadloupéyen, ka sa pòté'w, jistèman? Mé sa ban mwen anvi, lè ou ka kotwayé dé kominoté konsa ki fyè dè la yo sòti, menm si yo vini isidan, yo fyè dè la yo sòti, sa ka ba'w anvi konnèt sa ki ta'w osi, dè chouké andidan péyi a'w. Ou ka wè sa an vé di'w? Fò ou sav, paskè nou, nou ni an kat didantité fransé. Mé lè ou ka kotwayé dé moun ki tou pré, ki an Karayib-la, ou ka vwè fòs ke yo ni andidan yo, paskè yo sòti Ayiti, paskè yo sòti Dominik, paskè yo sòti Sendomeng, ou ka vwè ke yo ni an fòs andidan yo. Vou menm, ou ka chèché fòs-la ki ni an Gwadloup la, pou pé sa sav ki moun ou yé. É mwen, sa pousé mwen ay chèché ki moun an yé, ka ki Gwadloupéyen, et cetera, et cetera. Sé sa ki ban mwen an fòs osi. Mé èskè sé dè la nou ké pé di kè nésans a Loïc Anboulé, artistikman parlan, padon, i koumansé fèt la? Egzaktèman. Ou sav, mwen toujou ka di sa, en, an fèt an katié an mwen. An pa fèt lopital. An fèt an katié an mwen. Mé on bèl èksprésyon, an fèt an katié an mwen. Litéralman. A, mé litéralman, an plis. An fèt an katié an mwen. Matant mwen pa ni tan ay lopital. Donk, an ni an atach patikilié, wè, an ankraj, an choukaj ki fò an katié-la. Paskè an fèt la, an fèt la. É sa an ka chanté, tout prèmié son an mwen, si ou gadé tout prèmié klip an mwen, sa ka fèt an katié-la. É lè ou ka gadé klip an mwen, ou ka vwè évolisyon an katié-la. Kijan ou pa té ni Zayann pa la, apré sa ou ni Sité ki rivé la, et cetera, et cetera. Katié-la, sé sa ki ban mwen fòs. Adan tout parkou an mwen, menm lè ou vwè an té anba la, sé sa ki té ka ban mwen fòs. Mé sa bèl, sa bèl paskè mwen ki sé ti boug ki lévé an sité, é sé pou sa k'an pozé'w kèsyon-lasa, kijan ou té ka viv èkspéryans di fèt kè ou fèt lakanpagn. Mé lè an ka kouté'w ka palé, é ou ka palé dè katié, é poutan nou lakanpagn, mé sa bèl. Lè an ka tann vou ka palé, mwen ki lévé an sité, mwen an fen dè kont, apa sé mi-la, é an mi rèd, en. Paskè lè ou lévé an nati, ou ni tou sa ki fo. Mé malérèzman, a épòk-lasa, sé moun ki té ka rété an béton, kè yo té ka konprann kè sé té gran jan dè moun. Mé an menm tan, lè nou rété, nou woté sé préjijé-lasa, mwen ka rètwouvé mwen adan sa ou ka di la. É lè mo katié enpòtan. Sé prèmié kominoté a'w ki ka fè kè éfèktivman sé èvè yo kè ou ka évolié. É an ka konstaté kè melting pot-la kè ou trapé la, pèmèt vou éfèktivman dè vwè lé chòz diféraman. Donk, lè nou rivé si Loïc Anboulé ki ka fè mizik, kijan ou ka défini'w? Alò, non, an ké di'w li diféraman. Ou sé atis, ka misyon a'w? Misyon an mwen, sé dè véyikilé mésaj, véyikilé émosyon, pousé moun a réfléchi si yo menm, ba moun plézi osi. Paskè lè ou ka fè mizik, an ka fè son konsyan, mé an anvi osi ba moun plézi pou moun pé sa amizé yo. An ka di sa tout tan, ni dé son k'an ka fè, sé senpleman pou lagé priz, lagé chenn, paskè sa enpòtan osi. Mé nou bizwen sa. Wi, sa enpòtan. Nou bizwen sa paskè sinon nou ké vin fou. Egzaktéman. Vwala, sé ékilib-la. Donk, misyon an mwen sé sa. Apré, sé vré kè mwen, an ni an sòt dè kòd, si ou vé an kòd d'onè, ou otila an ka fè son pou kè an sèten kè nenpòt ki timoun an ka kwazé an chimen-la pé sa di mwen, bon, an kouté son-la. Nenpòt ki manman, nenpòt ki papa pé sa di mwen, pou, mé ti son-la, bon, i ka pasé. Anfèt, ni atis pou chak domèn, chak biten, mé mwen, sa sé misyon an mwen. Mé jistèman, mé sa byen kè ou défini sa, paskè É an pa ka kritiké pon moun ka fè si sa, paskè an ka kouté tout kalité mizik. Mé jistèman, sé la nou yé. Sé la nou yé. Paskè lè nou lè nou ka palé dè sa, moun ni tandans a pansé kè éfèktivman, artis konsyan diféran kè artis fèstif. Sé menm larèl-la, dakò, sé menm larèl-la, mé éfèktivman, pa ni diférans ban mwen. On art peut être exprimé de joie et de bonheur, mais de malheur aussi. Donk, sa vé di kwa? I ka rèflété lavi. Exactement. Ni défwa osi, nou kòlè, nou ka di, nou ka voyé dé kou akòdéyon. Exactement. Mé mwen, an ka di kè tout biten pé di, mais il suffit de trouver l'art et la manière. Exactement. Donk, larèl-la kè ou pran la, pa pli déranjan ki on lòt. Non. É sé sa pou nou konprann. É an ka kouté, an ka travay, an ni zanmi ki ka fè tout stil dè mizik. Paskè an ka pansé, kon ou ka di, nou ni an libèté d'expression, lè ou kòlè, fò ou sa èksprimé'y. Fò ou sa èksprimé'y. Lè ou grandi adan an anviwònman, ou ni langaj anviwònman-la. Mé fò ou sav, vou ki ka kouté mizik-la, poukwa i ka palé konsa, poukwa i ka di sa, poukwa i ka fè sa, et cetera. Mwen, sé konsa an ka vwè'y. O, mé sa bèl sa ou ka di la, paskè kon an ka di'w, kritiké pou kritiké, pa kritik. Mwen, an ka pati di prensip kè si on art, on énèji artistik kréyé, sé kè ni on rézon. Exactement. Alò, i pé ne pa plè, mé i ni on rézon. I ni on rézon. É an dakò avè'w a 200 %, sé konprann pouki biten-an fèt konsa. Exactement. Alò, lè ou konprann li, sa pa vé di kè ou ké dakò ou pa dakò, mé ou ké konprann li. Donk, sa vé di ou ké rèspèkté sa ki fèt. É sa, sa bèl sa ou sòti di la. Paskè two souvan, nou ni ti... Wi, nou ka mèt opozisyon ant nou, et cetera. Sa bèl, sa bèl, é sa ka montré mwen lajès d'esprit a'w. Mé jistèman, ou ni on trè bèl misyon. É mwen, an ka di'w kè ou ka fè'y byen. Mèsi anpil. Odèla dè misyon-lasa, dakò, paskè ou di mwen kè prèmyé biten kè ou di mwen, ou sé on Gwadloupéyen. Atravè mizik a'w, ou ka rèflété lidantité gwadloupéyèn. Mé ka i yé on Gwadloupéyen ba'w? On Gwadloupéyen, sé on moun ki... Ou té di an rantré, en? Ah, ou rantré. Ah wè, la, ou sizé menm. Non, on Gwadloupéyen, sé on moun ki chouké an péyi-la, ki enmé péyi a'y, ki konnèt istwa péyi a'y, ki pa ka, kon di, pa ka vwalé zyé a'y si sa ki ka fèt alantou a'y. Nou sav kè nou adan on sistèm, otila nou adan on sistèm nou dominé. É fò nou sav ola nou yé, é ola nou vé ay. On Gwadloupéyen, sé on moun ki ka vwè sa ki ka fèt alantou a'y, é ki ka goumé, ki ka milité pou kè sistèm-la chanjé. On Gwadloupéyen, sé on moun ki ka vwè osi sa ki ka fèt alantou a'y, dan la Karayib. Paskè ni onlo moun ka di'w, lè ou ka ay an Karayib-la, kè entèl ka vwè mizè, entèl ka vwè mizè. Mé fò ou ay pou sav si sé vré. On Gwadloupéyen, sé on moun ki enmé péyi a'y, tou senpleman. Ében, antouka, mi ou sòti slamé, é an ka konprann pouki biten ou artis, ou konprann? La, nou kay rantré adan ribrik klip mwa-sala. Ki klip kè ou chwazi, jistèman? An chwazi dènyé pwojé an mwen, paskè sé on mòso non a'y sé Indi. É sé on pwojé otila an ka mélanjé kilti endyèn a Gwadloup é kilti gwoka, ében, jistèman, kilti afriken. Nou ka gadé sa é nou kay wouvin bokanté si sa. Klip mwa-sa. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk. An pa pè ayen, an pa pè non, non. Épi vou mwen ké vwayajé, sèten mwen ké alé. Bondyé fè nou ini. Sé pou mèt solèy an vi an mwen, ka chanyen ki pou mwen, o lwen. O lwen. Yeah, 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 yeah. Baby girl, sé vou ki o top. Hey. Pé ké ni pon flop. Hey. Baby girl, sé vou ki o top. Ansanm, ansanm o maksimòm. Èskè sé Shiva ki fè nou ini? Ka pou mwen fè pou mwen prétann? Paskè san vou lavi-la fini. Si ou ka tann, ou pé réponn. Lanmou-la pi gran ki lenfini. Si o lwen, si o lwen, o lwen. Di mwen ka ou anvi pou mwen. An ka vwè'w an rèv an mwen, an nanm an mwen. Hey, an dégajé jé'w, an rivé isi. Menm si ni bayè, nou ké réyisi. Nou bizwen lanmou pou rété an vi. Sé yenki vou ka ban mwen anvi. An pa pè ayen. Ok, dakò. Baby, sé pa ka tann non mwen. Yeah. Mwen enmen lè vwa ka bay la. Sa ka ban mwen anvi bay la vwa, baby. Sa ki pa kontan pétay la, pas an pè ké jan pétay la, baby. An ja palé fanmi, an ja palé zanmi. Ki sé non, ki sé wi, sé pou mwen vé di. Sé vwè sa ka rann yo crazy, crazy, crazy. Me a sing, an vé yenki yonn anlè miliyon. Tini yenki yonn anlè miliyon, sé ké vou. An vé yenki yonn anlè miliyon. Tini yenki yonn anlè miliyon, sé ké vou. An vé yenki yonn anlè miliyon. Tini yenki yonn anlè miliyon. An vé yenki yonn anlè miliyon. An vé yenki yonn. Yeah, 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 yeah. Baby girl, sé vou ki o top. Hey. Pé ké ni pon flop. Hey, yeah. Baby girl, sé vou ki o top. Lavwa nou pa ka tann non mwen. Ében vwala, de retour, ou chwazi klip-lasa. Mé lè ou chwazi pami tout séla kè ou ni la, ka ki fè kè ou chwazi tala, jistèman? An chwazi paskè i ka sanm tibwen, ou sav, an fè an klip, non a'y sé Bigidi pa ka tonbé, èvè Jean-Marc Ferdinand. Éfèktivman. É mòso-lasa, si ou ka gadé, si ou ka konparé èvè klip-la nou sòti vwè la, ou ké vwè pétèt pratikman sé menm imaj-la. Pratikman menm istwa-la. Sòf kè la, an té vé mèt an valè dòt pan a kilti Gwadloup. Ou sa, mwen, dè mémwa an mwen, pa ni anlo klip kè an ka vwè, otila an ka vwè dans endyèn, an ka vwè kilti endyèn a Gwadloup. É la, an té vé vrèman, an té vé mèt sa an valè, an té vé mèt sa an valè. Mé sa bèl sa ou di, eskizé mwen dè koupé, ou di kilti endyèn a Gwadloup. Wi, sé dé Gwadloupéyen. Bravo. La, an pa ka palé dè kominoté. Ou wè? An pa ka palé dè kominoté. San fè ofans a lézòt kominoté kè an palé, an nonmé talè-la. Nou konprann nou. Wè. Mé la, an pa ka palé dè kominoté paskè sé kilti a Gwadloup kè an mèt an avan. Kilti a Gwadloup an mèt an avan, èvè dé Gwadloupéyen dorijin endyèn. Donk, an travay èvè dé asosyasyon ki ka fè pwomosyon a kilti endyèn. Épi, donk, ou tini Bharati Devi, ou tini Om Shanti Tulsi, an ka oubliyé twazyèm asosyasyon-la. É an travay osi, an fè an sòt dè paralèl èvè kilti gwoka. Donk, ni asosyasyon Sakitao ki andan klip-la, kè ou pé vwè, èvè Mario Coco, ki fè an bèl travay osi, épi Nelly Sériac. Donk, sé an klip pou mwen ki ka sanblé tout kilti kè ou ka, bon, kilti majè, majò, kon yo ka di an kréyòl, kè ou ka twouvé an Gwadloup. Vwala. Mé antouka, sa bèl. É lè ou fè sa, ant kilti endyèn-la é kilti gwadloupéyèn-la, mé on kilti endyèn gwadloupéyèn, ki pwen komen kè ou twouvé? Ben, sé dé Gwadloupéyen, senpleman. Sé Gwadloupéyen, sé dé moun kè, lè ou ka fè pwomosyon a gwoka, sé afrodésandan majoritèman ki dévlopé sa. Ou ka wè sa an vé di'w? Mé Zendyen ka jwé gwoka. Mwen konnèt anlo Zendyen ka jwé gwoka. Ou ka wè sa an vé di'w? Konnèt istwa. Egzaktéman. É yo pòté dé biten osi andidan gwoka-la. Ou ka wè? É kilti endyèn-la, piti a piti, fò nou osi apwopriyé nou'y, paskè sé dé Gwadloupéyen. Ou ka wè sa an vé di'w? Donk, sé sa osi, bon. É piti a piti, nou ka fè'y, paskè dènyèman té ni Divali-la, é tout la Gwadloup té envité. Sa vé di kè ni an ouvèti osi ki ka fè kè tout moun ankré andidan péyi-la antan kè Gwadloupéyen. Mé sa bèl, sa bèl paskè Gwadloup sé on melting pot. Egzaktéman. Sé klè, donk sé on avantaj. Éfèktivman, lè ou konnèt istwa pwofon a Gwadloup, ou ka konprann pouki biten rivé konsa. É sé konsidiré, mwen, an ka défini Gwadloup kon on ti kat di monn, kon on pti monn. Paskè éfèktivman, èvè sé lyannaj-la kè nou ka fè la, nou ka aprann anlo si nou menm an nou, é nou ka konstaté kè pa ni diférans an réyalité. É sé pou sa kè an enmé sa ou ka di la, an enmé réyalizasyon-la, idéyoloji-la kè ou trapé la. Mé an sav kè antan k'artis, mwen, an ka kriyé sa kè nou ka kriyé, nou ni on trans. Trans-lasa, lè ou trapé'y, kijan ou réyisi, òmi paskè finalité-la ou réyisi rètranskri, mé lè ou trapé trans-lasa, ka sa révélé adan'w, òmi lèfèt kè ou fè sa ou fè la? Ou sav, sé an chèminman, sé an istwa. Mwen, frè an mwen, sè an mwen, sé dé métis zendyen nèg. Donk, an lévé adan. An ka vwè. An ni anlo kouzen, zanmi, frè. Donk, an ka vwè. É adan tout sa an fè, pratikman tout mizik k'an fè, an toujou mèt gwoka douvan. Paskè sé gwoka-la, sé tan mwen. Mwen lévé an gwoka, lé tonton sé gwoka, lé tati sé gwoka. É piti a piti, lè ou ka chèminé, ou ka konstaté k'an Gwadloup, i tini dòt biten. I ni dòt kilti gwadloupéyèn. Ah, sa bèl. Kon sa an vé di'w? Non, mé sa, mé an ka konprann pafètman. É sé travay-lasa kè, mwen pa di, bon, sé an travay k'an ka fè, mé an té vé valorizé sa paskè sa ka fè pati osi dè mwen. Non, non, mé sé byen sa, sé on travay k'ou ka fè. Non, non, pa pè di, sé on travay k'ou ka fè. Sétadi kè ou pa ka kontanté'w dè gadé, dè konnèt istwa'w. Sétadi kè ou ka mèt li an avan. É ou ka mèt li an avan si tout fòm a'y. É sé sa ki bèl. É la, jistèman, nou kay adan dé ribrik. Vwè nou, nou menm an nou. Donk, i adan larèl-la dè sa nou ka palé. É nou ni on lòt ribrik kè nou ka kriyé Nou Fanm. Sé on ribrik spésyalman pou mèt an avan lafanm gwadloupéyèn sou tout sé fòm. Enben, nou kay adan sé dé ribrik-la èvè dé mèt a mannyòk, Charis é Stéphanie, adan Dubplate. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Yéla, byen bonswa tout moun-la, byenvini adan ribrik Vwè nou, nou menm an nou, adan émisyon Dubplate si Kanal 10. Enben, oswè-la, zò ka konnèt, sé mwen, Charis, é an pa tousèl. Zò ka di, o, misyé vin avè on moun oswè-la, i pa kay palé tousèl. Pou on fwa, nou kay kouté on dòt moun. Yes I. Nou kay palé dè on biten trè enpòtalan, patafwa, an pa avè nenpòt ki moun, an avè on jenn mèt a mannyòk ki sé Twano Kako. Byen bonswa, Twano. Bèl bonswa, bèl bonswa, Charis, bèl bonswa tout moun. Ah, mé jan-la misyé ka gadé mwen, paskè misyé sé boug an mwen, o sèryé. Bon, alòs, oswè-la, poukwa an mennen Twano, padavwa Twano ni on syans a on sèten biten, é nou kay palé dè sa ansanm, sé syans a kominikasyon a tanbou chan. Paskè yo ka di souvantfwa, anfèt, jénès-la, sé moun-la ki ni a jénérasyon an nou, épi lé jénérasyon ki ka vin, konprann dè di kè tanbou chan sé konyé anlè sa, kòtò, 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 kè o pli gwo patisyon, o pli gwo mizik. Ès sé manti? Wè, sé kòtòkòtòk, wè, mé a pa yenki kòtòkòtòk, ou ni kòtòkòtak, ou ni kòtòkòtòkak. Wè. Fè, ni enpé, tanbou-la sé on langaj, é dépi lanwidétan, sé on langaj, tout tanbou sé langaj, tout po a bèt i ka frapé, sé on langaj, sé on kominikasyon. É éfèktivman, adan, pou palé èspésyalman dè mas, é dè mizik a mas, èspésyalman dè enstriman-lasa ki sé fondal a mizik-lasa, mizik a Senjan, mizik a Mokafa, ki ka twouvé, ka vin mizik a Akiyo é dòt, é dòt gwoup ki ka vini, ki ka fè on travay anlè a'y, anlè enstrimantasyon-lasa, anlè enstriman-la é mizik-la. Ben, éfèktivman, i ka twouvé, i ka fè dòt langaj é i ka pèmèt on kominikasyon, kominiké émosyon, santiman. Nou ka di kè lè nou ka fè mas, nou ka lagé on pakèt biten a lasimèn, ni moun yo ka, chak moun ni on rézon i ka fè mas, mé souvantfwa, pi souvan ki rarman, sé asiré sèten on kominikasyon ou ka pòté adan, anlè tanbou a'w. Alò, sa entérésan, zò wè plizyè fwa i palé dè kominikasyon. Donk, kominikasyon vé pa di ay jwé on patisyon a'w. Atansyon, ni dé moun yo ka vin, yo ken pa gadé, yo ken jwé patisyon a yo, ah, ta, ta, ta. Yo pa kouté, pétèt vwazen-la ki, pétèt ou ni twa vwazen a'w ki pa anlè menm patisyon ki ou, mé yo ka fòsé, ni dé moun ka vin fòsé patisyon-la. Èskè nou pé di kè sé moun-la adan, yo konprann sans a kominikasyon a tanbou chan-la? Ben, dabò pou yonn, an ké di mèsi lézansyen osi, paskè avan langajé si tanbou an mwen, an twouvé mwen langajé, palé, kozé avè lézansyen ki aprann mwen sa. Lézansyen Akiyo notaman, lézansyen a mas, a dòt mas, a mas ki pa menm mas ankò. É éfèktivman ki aprann mwen, ki ansényé mwen, ki lyanné avè mwen anlè sa, anlè langajaj an ké di, a tanbou-la. É pi plis ki sa, wè, lè ou vwè ou ka jwé tanbou, tanbou chan èspésyalman, piskè sé nou la pou palé dè sa, ou la pou kominiké avè vwazen a'w, vwazen a toupré a'w, koté a'w menm, vwazen a douvan a'w, vwazen a dèyè a'w. Donk, avan ou jwé, fò ou ka kouté, fò ou ka sa kouté, fò ou ka sa kouté pandan ou ka jwé. É an fonksyon dè sa ou ka tandé, ou ké jwé sa ou ni pou jwé. Mizik a ma, sé mizik èspésyalman a tanbou chan, nou ké di mizik Senjan, ka twouvé sé mizik a ki ojòdijou, é dòt ankò. Sé on lyannaj a plizyè nòt. An ké rèvin si on anèkdòt, on rèpòtaj é dòt palé k'an ni tan palé avè, éfèktivman, feu Rudy Benjamin, ki té ka palé dè poliritmi, mé osi polimétri. Sé dé tèm asé, nou ké di konplèks, mé dé tèm èspésyal a mizik, piskè sé mizik nou ka jwé, tèm a sòlfèj. É éfèktivman, mizik-lasa i kadansé adan sans-lasa, adan polimétri-la. Pou èspliké asé vilgèman, moun ki ay fè wouchach a yo, piskè nou pa la pou lontan, mé polimétri-la, sé konsidiré ou ni twa menm moun, twa moun i anlè on lign dè dépa, yo ka pran twa chimen diféran, mé yo ka rivé menm koté-la kòtòk an menm tan. Ében, sé sa ki mizik-la. An ké fè taon la ka taon taon, an dòt mouv ou ké fè takan ka taon taon. É lè ou gadé, twazyèm moun-la ké vini, ké fè kouta ka ton tan. Mé nou pran twa chimen diféran, mé nou rivé an menm biten-la. É chak nòt, nòt a'w ki anbwaté adan tan mwen, nòt a lòt-la ki anbwaté adan tan mwen. Mé si ou vwè ou pa pran tan kouté sa lòt-la ka fè, ou pé ké sav kijan pou ou jwé. Langaj-la, sé konsa i yé. Ni on moman fò ou bésé an soudin pou lésé lòt-la fè tibwen solo a'y, an ké di vilgèman, mé èsprimé'y. É apré sa, i ka rèlagé'y ba'w pou pé fè ti pati solo a'w. É sé la maji-la ka vin, ka koumansé opéré, ou ka twouvé sa yo ka kriyé larmoni. É sé armoni nou ka bizwen twouvé an lari-la. A ben, sé anlè sé bèl pawòl-lasa kè nou ké woutyenn dé biten. Sé kouté, kouté, analizé mizik-la, épi kalé'w, jwé mizik a moun-la. Kon i di, mwen, an ké rètyenn on biten, ou pé pa ka jwé tanbou chan si ou pa ni imilité. Nou ké rèvin si sa on dòt jou. Mèsi anpil, Twano Kako. Mèsi anpil. On pakèt plézi, toujou on plézi. Balansé. Ében, nou ké vwè nou adan dòt ribrik Vwè nou nou menm an nou, é sonjé tala, rèpoulòp li si zò oubliyé yonndé biten, padavwa tou sa nou ka di sa enpòtan é nou ké rèpran'y apré. Yes I. An Fao ni kè sou tchèk. Fao ni kè sou tchèk. An Fao ni kè sou tchèk. Bien bonswa, an ka espéré zòt bien. Nou si ti ribrik-la Nou Fanm. Ce soir, je reçois Stéphanie. Elle va nous parler des maré-tèt et de sa vision des maré-tèt. Ès zòt paré? Bien bonswa tout moun, bien bonswa Stéphanie. Bonswa. Ès ou bien? An bien osi. Alò, Stéphanie, artis, dansèz, maré-tèt, kè an kriyé marégrafi. Ok. Donc, l'art de marrer et de graphie. Donc, sublimer le port de tête. Mais au-delà de ça, maré tèt pou mwen, a pa yenki akseswa, sé nou pasé dè cacher les coiffures, cacher les cheveux, à vraiment s'affirmer. Donk, lè an ka maré tèt, an pa fè sa yenki konsa. Sa ni on dimansyon spirityèl, il faut le dire, c'est le cas. An ka maré tèt a on moun, an ka mannyé tèt a on moun, donk an ka mandé pèmisyon, sé enpòtan. Lè an ka di moun, le tissu est pour toi, il y en a qui sont surpris. An ka di yo wi. Sé kon lè yo ka di nou, fò pa nenpòt ki moun mannyé tèt a'w. Pour moi, c'est la même chose. Donc, c'est vraiment au-delà de sublimer et porter le maré-tèt avec fierté, sé osi idantité an nou, sé kilti. É sé vwè kijan sé fanm-la pasé dè katégorizé nou, nou ka maré tèt an nou pou yo pran nou pou moun, katégorizé, et cetera, a fyèté an nou, nou ka pòté avè fyèté, é an ka transmèt nou adan dòt dimansyon. Maré tèt, sé tou lé jou. Lè an kay travay, lè an kay dansé, an tout sikonstans, an tout tan. É fò moun pran konsyans dè sa, kè Nou pa maré tèt an nou jis pou kaché chivé-la, pas i pa kwafé, ou pas nou pa ni chivé. La, an kwafé, an ni an bèl ti kwafi, é poutan an ni an maré tèt. É menm lè an ka fè latilié èvè sé timoun-la, an lékòl, peu importe, an ka di yo, lè zòt pa ni maré tèt, nou ka maché konsa. Mé alò, lè nou ka pòté tèt-la, nou plis plis ankò. É sans arrogance aucune, sans prétention aucune, mé fò nou fyè dè sa nou yé. Paskè sa sé tan nou, sé biten an nou. Nou transmité biten-la, nou transfòmé, nou mété adan dòt dimansyon. É sa vrèman enpòtan kè lè moun maré tèt a yo, donk l'art d'attacher le foulard, kriyé jan zò vé, mé sa ni an dimansyon idantitè, kiltirèl, spirityèl. Dakò? La, an sé an queen. Wi, vwala. Donk chak moun, an ka di queen, mé sé nonm-la osi ka maré tèt a yo, en, sa enpòtan. Atansyon, en. Paskè nou ni dé queen, mé nou vé dé king, ni dé king. É la diaspora, nou nwè, nou nonm, fanm nwè, nou ka maré tèt an nou, é fò nou fyè dè sa nou ni, sa nou yé. Et c'est ça, en fait. Même quand je fais des ateliers dans la transmission, on va me dire : « Oui, je veux le même maré-tèt. » Ce ne sera jamais pareil. Jamais. Même quand je fais mon maré-tèt, je ne suis pas satisfaite, je le refais, il ne sera jamais pareil. Je prends le temps de regarder la personne en fonction dè stil a'w, dè ki moun ou yé, sa ou ka dégajé, aura, énèji. Maré-tèt-la, an pé fè menm biten-la, i pé ké rèsòti menm jan-la. Sé pou moun pran konsyans kè chak moun, tout moun sé moun. Tout moun sé moun, é fò ou fyè dè sa ou yé. Mais justement, c'est intéressant sa ou ka di la, puisque à une certaine époque, le maré-tèt était vraiment un élément pour catégoriser la femme dans la société en tant que telle, genre je suis madame de, je suis placée à tel rang dans la société. Et aujourd'hui, c'est devenu presque une tendance. Donc ce que tu as soulevé, ça met en lumière que au-delà de la tendance, il y a cette connotation spirituelle qu'on peut aussi retrouver et que c'est pas spécialement que les femmes qui peuvent en porter, mais aussi les hommes. Exactement. Donc, c'est super intéressant. Et d'ailleurs, j'aimerais te demander où est-ce qu'on peut te retrouver pour que peut-être hommes ou femmes puissent pouvoir se renseigner sur les ateliers que tu fais. Alò, zò pé rètwouvé mwen si Instagram, Rashka Mosaïka. Et par rapport aux ateliers, c'est à la demande. Paskè an pé fè an maré-tèt konsa. Ok. C'est vraiment poser le cadre, échanger, épi pran konsyans. Sé enpòtan. Ok. La, an ni an maré-tèt, an pa ni konsa, an pa mété, an pa fè konsa. Ou pé fè an maré-tèt à la Wenegen, kon yo ka di, épi biten-la tèk-tèk. Ok. Mais alors, tu le fais en conscience. Dakò. Ében, nou ké rété si sa. Ti kozé-la té byen senpatik. Mèsi. An ka èspéré zòt aprésyé ti moman-lasa. Épi nou ka di zòt à bientôt. Nou té si ribrik-la, Nou Fanm. Ében, vwala, nou ka wouvin si plato-la èvè misyé mèt a mannyòk, Loïc Anboulé. Loïc Anboulé, apa sa, ka ou ka fè? Anfa, ou ni kouy an tèt mwen, anfa, ou ni kè sou tchèk. Apa sa, ka an ka fè, alò bon, an pé pa kaché ankò. Alò, anlo moun sav kè an sé an doktè, an doktè an byoloji molékilè. Donk, an ka travay lopital, an lopital an nou. É an ka travay adan an laboratwa, non, sé laboratwa jénétik, de génétique moléculaire. Atann, atann. Vwala. Donk, sa vé di kè ou sé on matyè griz plis, plis, plis a la Gwadloup. Non, mé non. Kouman mwen ka di? An ka di an ni enstriksyon, an fè lékòl. Ou ka jwé modès la, wè, ou fè lékòl, mé ou konprann li. Ou sa, mwen toujou di, mwen, a pa paskè ou fè onlo lékòl kè ou entèlijan. Oh. É ni lenstriksyon é lentélijans. Bon, an ka èspéré ni lé dé, an toujou ka di sa, en. Mé lè ou ni rézònman-lasa, ou ka montré kè ou lojik. Wi. Donk, an ni an enstriksyon spésifik ki pousé adan an domèn. Mé jistèman, sa bèl sa an ka tann. Paskè, an jénéral, lé matyè griz, défwa yo pa Gwadloup. É a pa kè yo pa té vé, mé sé on konkou dè sikonstans. Donk, nou kay pati si dé larèl. Prèmyé larèl-la, sé kijan ou réyisi. É nòmalman, on kèsyon konsa pa té janmé dwèt pozé, mé an blijé pozé. Kijan ou réyisi Rété Gwadloup, dévlopé'w antan kè nonm ki ni on métyé é aray. Mé sitou nou ka rété si métyé-la kè ou ka fè la. Kijan ou fè rété an Gwadloup pou ègzèsé sa ou ka ègzèsé la? Sa senp, Zé Brice. Kon an ka di'w, lè ou vwè an lévé la, an chouké adan. Sa sé prèmyé biten. An pa rété an Gwadloup toultan. Lè ou vwè an pran bak an mwen, an pati, an fè lékòl Montpellier, an fè doktora an mwen, an vwayajé, an té Kanada, et cetera. Mé lè ou vwè an chwazi sijé an mwen, sijé a tèz an mwen, fò mwen té twouvé an sijé ka fè trait d'union ant Gwadloup, Afrik. É donk, an chwazi an sijé ki té ka konsèné Lagwadloup é Lafrik. Sa sé prèmyé biten pou fè doktora an mwen. Donk, sa pèmèt mwen dè vin an Gwadloup, sa pèmèt mwen dè vwayajé é dè pòté an biten, an kontribisyon, kon yo ka di, pou nou menm, pou Lagwadloup. Donk, ki kontribisyon, èskizé mwen, vit fè? An té ka travay si an maladi kè zannimo an nou ka trapé isidan, kè sé tik-la ka bay. É donk, sé an maladi ki spésifik isidan, yo ka kriyé sa lakodriyoz. É travay an mwen, sé té dè dévlopé sa yo ka kriyé outi molékilè, donk sa pé dé vaksen, sa pé dè twouvé dé pwotéyin ki ka pèmèt nou dè lité kont an baktéri-lasa. Ok, ok. Vwala. Donk nou dévlopé dé biten si sa ki ka pèmèt dè pwotéjé sé zannimo-la isidan. Ok. Vwala, senpleman. Apré, lè ou vwè an trapé doktora an mwen, an té ni dé chwa. Swa pati Kanada, swa rantré an Gwadloup. É an chwazi rantré an Gwadloup paskè, bon, an té vé rantré an péyi an mwen. É sijé-la yo pwopozé mwen la, travay-la yo pwopozé mwen la an lopital-la, sé an travay ki ka konsèné nou, ki ka konsèné Gwadloupéyen, é ki ka konsèné nèg an patikilyé, sé la drépanocytose. Ében, jistèman, vwala, dézyèm larèl-la, sé té sa. Èspliké nou ka ki travay a'w, kijan an pé di'w sa? Paskè ni sa ou ka fè é ni sa kè ou vé fè. Adan sa ou ka fè, ka ou vé mèt an avan pa rapò, paskè ou byen di la drépanocytose a pa nenpòt ki maladi. Egzaktéman. Donk, dékòtiké sa. Drépanocytose sé prèmyé maladi jénétik o mond. É moun ki pi touché pa maladi-lasa, sé lé popilasyon nwa, afrosantré. Donk, é sé di a kwa alò? Paskè sa sé la jénétik, sé sa istorik. An Afrik, nou té an rélasyon, nou ka goumé, nou ka lité kont sa yo ka kriyé la malaria, le palu. Éfèktivman. Donk, nou dévlopé èvè palu-la an sòt dè entèraksyon ki fè kè émoglobin an nou chanjé, défòmé pou pé sa lité kont maladi-la, kont parazit-la. Donk sa sé an avantaj kè nou dévlopé, nou modifyé émoglobin an nou pou nou pé sa lité kont parazit-la. Mé lè ou vwè dé moun ki ni an émoglobin modifyé ka lyanné, sa ka fè an timoun ki ni twòp émoglobin modifyé. Mé sa byen èkspliké, en. Konprann sa an vé di'w? Donk avantaj-la pé vin an dézavantaj. Donk ou vé di mwen, mé du fait que émoglobin an nou, ka i fè, i mité, i transfòmé. Sé an mitasyon, egzaktéman. Vwala, sé an mitasyon. Sé an mitasyon. Ou tini an mitasyon. Émoglobin nòmal a tout moun, sé émoglobin A. É émoglobin S la, parazit-la pé pa rantré andidan a'y. Donk, an moun ki ni émoglobin A, émoglobin S, donk sé an moun ki mité, i ka, entre guillemets, an ti jan pwotéjé kont maladi-la. Mé lè ou vwè dé moun ki ni émoglobin A é S sanblé, sa ka bay an timoun ki pé èt SS, donk ki pa ni A ankò. Donk timoun-la ka vin malad. Donk, dè an avantaj pé vin an dézavantaj. Mé jistèman. É travay an mwen, jistèman, sé sa. Vwala. Sé dè, a la baz, lè ou vwè an rantré an lopital-la, sé té dè amélioré dyagnòstik-la si maladi-lasa. Donk, an dévlopé sèten outi pou nou pé sa, pa egzanp, andidan, lè ou vwè an madanm ansent, pou pé sa di madanm-la, èskè timoun-la malad ou pa. Sa ka bay an enfòmasyon prékòs. Yo ka kriyé sa dyagnòstik prénatal. Travay an mwen, sé dè dévlopé sa yo ka kriyé outi molékilè pou pé sa dyagnòstiké dé maladi jénétik. Ou sé an chèchè. An ka fè wouchach. É an ka fè dévlopman. Vwala. Egzaktéman. Mé antouka, an pa manti ba'w, Loïc, an fyè. Mèsi. Mwen ka pansé kè Gwadloup fyè osi, paskè ou sé on nonm konplè. Mèsi. Ou suiv. Èvè kè ou ka, dènyé kèsyon mwen sé... Mé ni anlo ki fò konsa, en. Ni pi fò ankò, en. Mé jistèman, é an té ké enmé yo rantré an péyi-la, sa pa fasil ba yo. Mé sé sa kè nou di toutalè-la, mé ou sav on biten, lè an ka tann pakou a'w, dòt moun ka tann pakou'w la. Sa ka sèvi egzanp. Paskè ni on biten kè ou di la, an di'w, mé kijan ou fè, ou di mwen sa senp. Sa senp. Donk, senp pa vé di kè pa ni difikilté. A, i té rèd. Sétadi kè ou fè on chwa, i té rèd. É dè chwa-lasa, ou rété rèd bandé si'y, kon yo ka di. I té rèd, i té rèd, mé kon ou ka di, é kon ou sòti di, an pa té ni lè chwa. Lamartine mwen ban mwen larèl, i ban mwen dirèksyon, é i di mwen, faut y aller, vas-y. Paskè an fanmi-la, fò nou montré kè nou kapab, nou sa fè. Frè mwen menm biten, i di, vas-y. Donk, é sé sa an ka di tout sé jenn-la, lè ou vwè an ni dé stajiè, lè ou vwè an ni dé étidian, an ka di yo, an pa sav an ki kondisyon zòt yé, èskè sa rèd, èskè sa bandé, mé fò zòt ay. Antouka, Loïc Anboulé, mèsi. Mèsi anpil. Mèsi pou nonm-la kè ou yé la. Mèsi dè kontribyé a dévlopman a Gwadloupéyen si tout ang a'y. Enben la, jistèman, nou kay vwè atis-la, paskè sa bèl. Gwadloupéyen, nous sommes beaux, nous sommes forts, nous sommes intelligents. Preuve vivante. É nou fyè. É nou fyè. An Farawo ni kwi an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk. Yes I, sé Selecta Anderson dans l'Overground Yard. Alò, talè-la, nou té ka palé avè on gran nonm. Zò vwè jan i ka palé, mé menm jan i ka palé, sé menm jan i ka fè bèl mizik osi. Alò la, an kay lésé'y prézanté zòt ar a'y, ki sé mizik. Alors ce soir, c'est Loïc Anboulé en live avec son guitariste Bruno. Hey, hey, hey. An pa pè ayen, an pa pè non, non. Épi vou mwen ké vwayajé, sèten mwen ké alé. Bondyé fè nou ini. Sé pou mèt solèy an vi an mwen, ou ka chanyé ki pou mwen o lwen. Ay, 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 hey, hey. Ay, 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 hey. Ay, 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 hey, hey. Ay, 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 hey. Ansanm, ansanm o maksimòm. Èskè sé chif-la ki fè nou ini? Pou mwen fè, pou mwen prétann. Paskè san vou lavi-la fini. Si ou ka tann, ou pé réponn. Lanmou-la pi gran ki lenfini, menm si ou two lwen, menm si ou two lwen. Hey, di mwen ka ou anvi pou mwen. An ka vwè'w an rèv an mwen, an nanm an mwen. Hey, an té ka chèché'w, an rivé isi, si ni baryè nou ké réyisi. Nou bizwen lanmou pou rété an vi, sé yenki vou ka ban mwen anvi, an pa pè ayen. Ok, dakò, baby, sé ou ki an mèt. Bondyé fè nou ini. Sé pou mèt solèy an vi an mwen, ka chanyé ki pou mwen two lwen. Ay, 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 hey, hey, hey. Ay, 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 hey. Ay, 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 hey, hey, hey. Ay, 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 hey. Davwa nou pa ka tann ayen, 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 nou pa ka tann ayen. Hey. Mwen enmen lè vwa ka bay la, sa ka ban mwen anvi bay lavwa, baby. Sa ki pa kontan pétay la, pa san pé ké jan pétay la, baby. An ja palé fanmi, an ja palé zanmi. Ki sé non, ki sé wi, sé vou mwen vé di. Sé vré sa ka rann yo crazy, crazy, crazy. Mi asi, an vé yenki yonn anlè milyon. Si ni yenki yonn anlè milyon, sé ké vou. An vé yenki yonn anlè milyon. Si ni yenki yonn anlè milyon, sé ké vou. An vé yenki yonn anlè milyon. Si ni yenki yonn anlè milyon, sé ké vou. An vé yenki yonn anlè milyon. Si ni yenki yonn. Ay, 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 ay. Hey, hey, hey. Ay, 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 ay. Hey. Ay, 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 ay. Hey, hey, hey. Ay, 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 ay. Hey. Davwa nou pa ka tann ayen. Ah, mi bèl mizik, mi. Ében, pèp-la, zò vwè jan té ka di zòt, menm jan i ka palé bèl, menm jan i ka chanté bèl. Alò, sé pa fini, en, sé pa fini. I kay ba zòt on dézyèm mòso. Loïc Anboulé. Sa sé mòso an nou. Nou fyè, nou fò. Lè ou vwè nou ansanm. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay. An Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect Dam Tamizi, sé an Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon. Pull up sa, pull up sa. Zò vwè sa? Sa sé dé bèl mésaj. Alò la, an vé vwè zòt tout a kaz a zòt. Bon, nou pa vwè nou, mé zò konprann. An vé vwè zòt tout a kaz a zòt, pwen a zòt lévé konsa. Èvè Loïc an boulé, é di kè nou fyè. Adan tout Lakarayib nou fyè. Loïc, palé ba yo. Zouba, Bruno. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay. An Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect Dam Tamizi, sé an Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect West Indies, wi, sé an ké toujou enmé péyi an mwen. Paskè sé la mwen ka santi mwen byen. Dépi ou tann palé Gwada, sé lapanik. Yenki mové kritik, toujou ni politik pou nou pa rété otantik. Sa ki vé monté pi wo, menm lè yo an géto ka lévé to. Mwen ki grandi an Zayann an pòté ganm, pa rété an kabann épi dé vèn an pa chen ka fann. An Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect Dam Tamizi, sé an Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Manman Gwadloup fò, ni fòs a 10 fanm, mizè pa ka fè dézòd, manman Gwadloup fyè, pa ka pléré, préféré touvé rékonfò an priyè. Sé rèsté rèd ki rèd, pé pa travay ansanm, nou ka sanm twòp. Nou ay nou san rézon valab, an men vé sali lòt. Lévé timoun an nou pou i pa jalou ta lézòt. Rèspèkté nou avan nou chèché. An Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect Dam Tamizi, sé an Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect West Indies, wi, sé, sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay. Woyo, menm si chimen-la baré, ou pé sèten nou paré. Woyo, nou pé ké janmen lagé, nou ka kenbé kanmenm. Woyo, mwen sav ki moun nou yé, nou pé ké janmen lagé. Woyo, nou pé ké janmen lagé, nou ka kenbé kanmenm. Nou fyè, yeah. An Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, yeah. Yeah, yeah, yeah. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay, yeah. Lanmou nou ni pou bay, yeah. An Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect Dam Tamizi, sé an Gwada nou fyè, Madinina nou fyè, Gayana nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Rèspèkté nou, rèspèkté nou. fyè, nou fò. Ében wè, wè, zòt wè sa. Èskè zòt tann pawòl-la? Lanmou, pa ni pi bèl biten ki lanmou. É sé lanmou ki ké rann nou solid é ki ké rann nou fyè. Ében, jistèman, misyé Anderson, bèl konklizyon, félisitasyon. Yes I. Antouka, zòt vwè sa zòt vwè, zòt tann sa zòt tann, zòt konprann sa zòt konprann. Mé antouka, sé té dubplate a misyé Loïc Anboulé. É ni on biten fò zòt woutjenn, sé kè Gwada. Nou fyè. Madinina. Nou fyè. Guyana. Nou fyè. Nous les Noirs, nous sommes fiers. É nou fò. Je suis beau, je suis fort, je suis intelligent. I see you, dubplate asi Kanal 10. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk.